Tala falava o atamua ala Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai whaafonga. O whai ai nei so ngā leo li maliu whaafose e o se li o masa lomiana moe o nā i le awala. O whaale tonu leo na tupu mai le stona i taruai sa anapu. O ili mo leo le amta vale na ta ua ili mta ngā ruenga leo whaale tonu. E toe mana tuai whaalavlav whaapefo ina tupu ai. I le awala tele i tula ele le silia luas futau sanga watua nai. Mol mawina le afia i se ave taxi na alwatu le vaveao le sa. E leilo atu le tangata sa moe ai pena moe o nā ai te whaala. Peitai, o le maliu whaafose o se li i whai ungo le vai aso o ta ua le sui komsina le sunga a au apa au longo i Tino Filipo. Ua maa ua na moe o nā i lungo le awala, maa whai nā i le tapale, leo o i lima nei o leo leo. O le pāle mia, fia me nā o mi mata afolo na pāle au lia talo le whaamnato o tupea. E le li pule le company le Sivafi, e tau tuana le whaamtuina lea, o le atoanga le luas futau sanga talo na whaavae, ai o tau wanga ai lawa fi whaavao malo, mai o se vaenga le nei, o le saunanga le fionga ia fia me le nā sauninga, i le pōna pō. O te whataro whātu i le walauria, whaapela tau sa tu whaatasia le nei whamoe moe, whaaftai ua maua le awanoa e awa iai le talaina o le tauwanga lo na luas fulu, whaavao malo o le Sivafi. Ia, o te iroe le rei au, lo le melen sao no mai ele whaiwhi au lefto a longo na ia nei. Awa, ua lua maasina taru na whio atu le ota. E, avatu le vara au lia, ma toe whaamanatu atu pea. Ina ia aua lava ne ngalo ia te au le nei pōta aua. Ma ua fia lava o te aua i mai. Ua longo ina mai o le nei tau vanga, e lona lua iei tau vanga i lalolangi, o lo o whaaua au pea. E ui ua tolo pōle amatalia aloa i o le tau vanga, o no bavao i whi malanga inga o lo o iei. Ia e iei le manatu e whaatino pea, pe a saunga le mu le malanga mai o sui mai atu lo i whafo. O le nei tau vanga whaavao malosa amataina i le lua fe ma le lua, i lalo le taitainga ale fionga ia leota leota, i le tausanga lava le nā, na whaavai ai le Ailau Club, e whaalau i lo ai le Ailau Afi i Samoa. O le mauma le talitonunga le Sivafi, o le Ailau Afi o se vaenga o le anganu Samoa, ma e au o na whaalau i loa. Ua whataunu le nei mau i le awa o ina, o tupulanga whaia e o Samoa i le nei whaatufunganga, ma le tāleni, e le maua uma e tangata. E iei ngā ruenga le Sivafi sa whaatino, e una ia i le awa o ina o le Ailau Afi, ma o nisi nei o ngā ruenga. Whaalau i loa, le Ailau Afi, o se vaenga o le anganu ua Samoa. Sauno fo ile fiongan pāle mia se awa no tutusa, e a o tau wai whanau e le fia loia, e le fia fo mai e fia wa ai isi ala o au tāleni maua. Ma ia wha malo wha atoa i le sunga le ota lene i le ngā nuenga wha awau. Toi tolu aso o tini, ne se fulu ono aso o lo whaiai wha alau i loa wha apitoa o wha amuta o sāwanga wha asanga i tina ma whanau i Samoa. Ai utoe iyo ina fo ia lisi ta mai wha amsinonga i laso ngafua vai aso nei. Ona molianga o sāwanga wha awheusua inga malona i lapa ako fine e fitu tau sanga. O le tene talabau lea o lo o ilalo o vainga to manga moe pōpua ngāti e le Campus of Hope i tona i mato i le taimi nei. Au tāpenatu le tene titi mō lana mata upu whasanga i lona ta mai la songa fua. I le mōle maua to manga na whesilia i pe aisea o sawa i na ia whaapea. E umana mta upu whamsinonga wa i oe lona ta mai lana sawanga ma o tuatu i aila so luas futasi o le masina nei e lawa i lona whasalanga ai o ta fia i lalo o le vainga leo leo. O toe wala awai le amtanga o vai so nei le tama le na mangalo le palola tau sanga o tua nai. Ai o toe wala awi mōli anga i fitus fulvalu e a inga ianga wha awhewsua inga wha asoli tula fono ma le teine sfumono tau sanga le matua. O le tama le na wala awi leo songa fuel wha amsilonga maa nunga peitai. Wa mangalo mai le palola i le mali wai o se teine titi lima tau sanga na wha maa ni ailo na mōli anga le pasio tangata ma le wha maa losi.
Il whale tonu le nana tupul silia se fulu tau sanga ua tō nai e se tasi o fio anga i tuato le tau langa. Lipo tia leo leo, sa noko whaasoli tu la fono, lea li i lea ma le teine sfulu ono tau sanga, ma tuua iai e le o tangi i leo leo, i le sawa aino ia. Na sao sanga lea li il whaamsino Justice Law mai e te tala ia i tua peita, na te te ele lo ia le malo, o lea li na wha miala na whasio te tangata, ma te e na aila na tau sanga talu le onga o tala anga, o ana soli tu la fono mua mua. E tatou tala to e tuli loa, e ono to e whaalea o ngā ina umato o whinga o whaamsino fau, o le whaamsinonga o whanua maswafa, le ana whaia i lalo o le tu la fono fau talu, e le o yeisa vaenga o le tu la fono o ta uai, se malo si anga wha le tu la fono o le prestene, o le whaamsinonga e nate whaia aini to whinga o le whaamsino po se sui prestene. I le tusia le fionga le minister, o le mtanga runga o whaamsinonga mata mua vasati pulu whana le ofisili o le stala po i leo whaamsinonga i le astofi na te anei o whapea mai ai o le malo si anga whaaltula fono e tofia a vesea ma whaamalo lo letu ma wesa sui pristene ma se whaamsino le whaamsinonga o whanua mswafa o tunatule i le ao le malo i lalo le whaautuanga al komisi o whaamsinonga o whanua mswafa pe a whai e yese tula fono. O atangia i le tusi le minista e le ese tula fono o whaavai ai. Mai ua tu ina tufo i le kopi o le tusi le minista i le loia sili e sila i le onga o le tula fono o whanua maswa whanua o lua o. Teiminei o malanga i New Zealand office sili o le listala o whaamsinonga ai ufa taati ai mōle nei taimi le tōwhinga o le sui prestene ma leisi whaamasino fau mo le whaamsinonga o whanua maswa e tālia se whina ngalo o le loia sili. O moli ai nele tina e lima sfuto sanga le matua le whatamala le vaingola na tama i lalo tu la fono, soli ngā tu la fono, lua fes futolu. O moli anga le na fua mai ai le maliu o se training tite e tolu tau sanga, na ngalo i tutono sta vale i fale asi ul masina o kitopa. E le tali mai sui komsina ina uafsi nia le chopo le msia. O le vansu tau waina moli ai tina, ai le taimi o susu enga, o le mea na tupu, na ta ua ai el komsina, po le sui komsina le kionga papali i Mona Lisa. Na whaato a maua te ini titi le li tonu i tula mulmuliane i tonu o le taavale. O le whaata mala i vainga o whanau, le a wha mao nia so le tula fono, o le whaasalanga wha awhale pui pui, e le sili atu ma le fitu tau sanga. Talpa ai u, talu mai le tau sanga e awhi e iwa se lau fitu sfuta sieo o mai nei, o lo o mawhana pele mawhtanga Samoa, ma le malo Australia. O le pōle asonga fua le vai asonei, le ana whaatumuli ai le maoto o le komsina o le malo Australia i tia papata, e whaamanatu le atuanga o le awha sentuli o le vāwhe tausia i ai o malo e lua. Ma o mai nei, o silia le tolu sfulima awhe tangata anu o Australia, e iai o lato tupu angatu i tangata Samoa. Half a century of not only diplomatic relations, but partnership and collaboration. Now, they say a picture says 1,000 words. And tonight, distinguished guests, we have a novel the size of War and Peace scattered around the residence, so many photos to see. It's the story of a partnership between Samoa and Australia, and of the bonds we have built over the years. And what a story those pictures tell. While we have the ability to take photos, and it's fairly ubiquitous today on all of our phones, I think it's fair to say that when the team was compiling tonight's gallery, they had so many options to choose from. O malo whaalorungia o le fiafia, o fia i le fionga i lea o le malo tui le li whano, ma le to sa ala vi le lua ma le masiofo. O le fionga le palemia, fia mena o mi mata afa. O tai o le malo, ma paanga le malo Australia i Samoa. Na awe tufo i ai, le tai o le vaenga whaupwhai o ngai le malo, ma se vaenga o whaipule o le naitu whaupwhai. Sa no alo i ai le fionga ia fia me, i le taunu unga o le 5 tau sanga ua whaamnatu ai nei, o le mawhtanga mawhana Samoa ma Australia. I am honoured to celebrate this landmark event with all of you, as well as be able to reflect on our shared history. The High Commissioner in her welcoming remarks
and video has actually taken us back to where it all began. O le isi vaenga na pati pati ai i le sauninga, o ata e mana tuai mena tuku i le 5 tausanga utuanai e o mai i le puana po. Lau Samoa Entertainment TV mai apia, whapoponga i le aso atai au le alofa o le atua, a whasoifoia.